O dan cloc enwog tŵr Sir Benfro, i ni'n edrych ar gystadleuaeth sydd yn digwydd yn rhan ucha y prif gylch. Y Ceffylau Hela yw Marchogaeth, i'r Caseg neu'r adferch 4 oed. Ochr yn ochr ei gilydd yn beirniadu, mae da ni William o ran, yn edrych ar y cydymffurfiad, a Sarah Chapman yn beirniadu y Marchogaeth. Wrth yn ochr i mae Beth Simons-Evans, a fyne Heledd Cynwal yn edrych ar y cystadlu hefyd, a Beth yn wahanol iawn i'r bridiau Cymreig o ran yr beirniadu, le mae marciau yn gyfan gwbl, fan hyn trafodaeth yw i. Ie, lle mae'n ffordd mwy traddodiadol mewn ffordd o beirniadu. Mae'r beirniad yn goffod dod i ryw fath o gydymod am beth maen nhw isau ar y brig ac yn y blaen. Weithiau mae yna gwmpa mas, a maen nhw methu dod i ryw ganlyniad, a wedyn mae rhywun arall ddod mewn wedyn i benderfynu, ond gan amla maen nhw'n gallu dod mlaen yn iawn. I fe fyna fydde'r stiwardiad yn dod mewn i helpu? Ie, o bosib, neu mond bod y stiward wedi cymhwyso gyda'r y gymdeithas cywir. Mae rhai bod nhw'n gallu beirniadu o ran y gymdeithas hynny. Credentials. Credentials. Felly digwyddodd hynny wythnos diwetha yn y Yorkshire tra bod William o ran eto'n beirniadu'r Ceffylau Hela, a fi oedd a'i cyd-feirniad yn methu penderfynu ar pwy i gael i'r bencampwriaeth, felly gaffon nhw gael y referee mewn i benderfynu, a digwydd bod oedd hithau wedi cymwyso a oedd hi yn y cylch yn stiwardio, ond gobeithio wneith na ddim digwydd heddi, a bydd Sarah Chapman a William o ran yn gallu dod ymlaen yn iawn. O mae'r het wedi ddiosg? Mae'r het wedi ddiosg. A mae'r hosglwm mas hefyd. Lly Zara Owen? Zara Owen fyna yn cael yr wobr gynta. Y wobr gynta gyda Bassi Môr Fantasy fyna. Ac yn ail mae gyda ni Olivia Bowen gyda Vincenzo yr ail. Ac yn drydydd Maes Mynach High Spirit gyda Katie Dyack. Cydweithio ardderchog rhwng y beirniad a dim angen referee o bethau byd? Dim angen. Felly, dosbarth i'n cyfrosi o'r Ceffylau Hela yn Marchogaeth, gyda'n gynlyniad, mae'r resulting class 143 is first place 1577, Zara Owen in Bassi Môr Fantasy, ridden by Zara Owen. In second place, we've got 1575, Leo Bowen with Vincenzo, also won the best shot, also in the class. And in third place, 1576, Katie Dyack with Maes Mynach and Spirit, and ridden by Katie Dyack. So congratulations to you all, and we will now move on to class 144 in the section for lightweight show, and today we have been 4 years old or older. Ddim ar ware bach, mae rhywun yn ennill yn y sioe fawr yn Llanelwedd, ond dyna'n union yw'r stori fan hyn. Llon gyferchiadau mowr iawn a'i Bassi Môr Fantasy yn mynd ar wobr gynta. I'r Ceffylau Hela Marchogaeth, i'r Caseg neu'r adferch 4 oed. Well, Zara Owens, for those of people who don't know you, I refer to you as the Queen of Hunters, and you are keeping that title strong, winning the 4-year-old class here at the Royal Welsh. How pleased are you with this horse? Oh, I'm absolutely delighted. He's my own horse, and I've only ever had him out once before at 3 counties, so it was a big ask for him to come here today, so I'm really proud of him. And of course the judge rode as well, which is quite unusual in the 4-year-olds, but he gave her a lovely ride.
take home the red rosette. Have you got more coming? Because normally you're in and out like a yo-yo. No, not today. I only brought the one hunter. I've just got a cob a bit later on. So nice quiet day today. That is a very nice quiet day for you. Well, many congratulations. You will have a championship later, I believe. So, yeah, llongyfarchiadau a pob lwc. Thank you very much. Well done.